Oso jangtang aphi krak kangthin pu Karbi atum kapalamthe do. Lasi halabangso alamthe nanglitum chini ma? Laso alam ke lapulo, aphrang phrang ke Karbi atum hemthengsong si kedo, halabangso hemthengsong kerak adim aphansi krak pu kipu. Lasi halaso angkrak along pen oso klothot lo. Aphrang la oso klokle ako ke ana aklong kerak ta latum langding, langding, langding. Ha oso klothot aphisi labangso krak kangthin. Lapuson aphansi oso jangtang aphi krak kangthin pu lamthe kelongdam. Lasi labangso alamthe kepudam ke lapulo, monit atum ajat akhei non, Karbi non, Adivasi non, Naga non, lapen ajat akhei pusita monit atum ke sumse ako ke monit atum chinine lapen chirire. Yo lapuson. Lapen hala sumdet aphisi ba choklemdet pen alanglitum phobat aphisi, o ne lapuson chokchedetlo pu kachimatha. Lason aphansi kepudamlo, oso jangtang aphi krak kangthin. Lasi labangso alam jongsi nanglitum jumesen ba choklo pulo tangte neliphan like, subscribe lapen comment neliphan neli pitha.